好來，咱先來邀請咱的講者啊，咱講者是這個林俊玉先生，林俊玉台語啊，林俊玉啊，台語啊，那個。大家平安。平安。大家平安。平安。 新早。 Xin chào tất cả mọi người. Xin chào. 啊，聽無？Xin chào. Xin chào 有聽無。 OK。今仔真歡喜，真感謝有機會來佮咱大家分享這個主體性的台語文。每一個語言攏有伊的主體性吼，啊，攏會受予人影響吼。啊，台語是受華語的影響足嚴重的吼。看有的人才讀看覓啊？很慢，很慢。很慢的奶雞。很慢的奶雞。你用北京語來讀，讀出來是台語的意思，吼。這擺佇台灣已經足嚴重，就是這個情形啦，吼。啊，你賣物件攏按呢啊？啊，是講當選，咱選舉當選就當選嘛，吼。啊，伊共你創做彼個當選，吼。啊，一寡遮的，吼，彼，這馬，吼，這馬，這馬就是 now，就是這馬現在，吼，𪜶用加這馬啦，用按呢佇寫台語文啦，吼。這是係真真真無無好的彼個現象。 Hôm nay tôi xin phép được giới thiệu cái bản của tôi, bài viết về tính chủ thể của ngôn ngữ trong tiếng Đài, nó chịu ảnh hưởng rất lớn của ngôn ngữ tiếng Hoa. Ví dụ như vừa rồi tôi có đưa ra các vài cái ví dụ, nếu mà dùng tiếng Bắc Kinh đọc thì là 很慢的奶雞, nhưng mà cái đấy là tiếng Đài, đây là cái âm ảnh hưởng của tiếng Đài. Tôi trình bàn về 代誌 mà như vậy, 這馬慢的代誌 mà còn là cái từ đấy thì nếu mà dịch bằng tiếng Bắc Kinh ấy, thì là 很慢的奶雞 thì nghe rất là không có nghĩa gì, nhưng mà theo tiếng Đài thì đó là vừa mới hái cái dừa, vừa mới hái, à không ạ, xin lỗi, cái quả quả vải vừa mới hái á, quả vải vừa mới hái. 我想越南無這個現象啦吼。兩工前，彼個史密斯教授，伊佇講彼個孫中山的革命影響越南嘛吼。我佇講這馬，胡志明，胡志明，伊的氣壓會影響咱台灣。希望台灣有一天出一個這個胡志明的總統，吼，啊，咱台灣的母語才有可能正常來發展。因為受漢字的時陣，彼個漢字各自表示每一個字攏有的意思，所以表現出來意思攏走清去吼。所以希望咱就用這個羅馬字來共咱的這個台語會當來發揮出發達按呢。 Và như hôm qua thì chúng ta cũng đã nghe thầy Smith nói về cái trong ở, ở cái tầm quan trọng của Tôn Trung Sơn trong cái việc mà đưa cái phần cổ văn và trở thành cái văn hiện đại. Còn ở Việt Nam thì có Hồ Chí Minh cũng là người giúp đỡ cho cái ngôn ngữ bản địa đã có một cái tính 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 mang phong cách riêng của mình. Thì hy vọng một ngày nào đó Đài Loan cũng có một người giống như Hồ Chí Minh ở Việt Nam để có thể đưa cái văn đọc Đài Loan, văn Đài trở thành một cái ngôn ngữ chính thống. Và ví dụ như là chúng ta biết là trong cái ngôn ngữ chữ Hán ấy thì cứ một chữ thì có một nghĩa, đúng không ạ? Nhưng mà cái ảnh hưởng của chữ Hán vào trong tiếng Đài nó sâu sắc quá, nên là chúng tôi hy vọng một ngày nào đó chúng ta có thể thông qua cái chữ Latin của Đài Loan để nó bước ra khỏi cái khung của cái chữ Hán đó, là nó mang một cái ý nghĩa riêng và mang một cái phong cách riêng của ngôn ngữ Đài Loan. 欸，這個盧魯迅有講漢字不滅中國必亡吼，這咱上網去哦，足濟足濟的論述，我無需要閣講哦。伊是講漢字的彼個找錢，找錢佇咱台語來講嘛，講揣錢，嘛來講找找錢欲走人嘛吼。啊，所以按呢就是講意思都搞不清楚來。 Ông Lỗ Tấn cũng, nhà văn Lỗ Tấn cũng đã nói rằng là nếu mà tiếng Hát không bỏ tiếng Hán, chữ Hán thì Trung Quốc chắc chắn sẽ diệt vong, đúng không ạ? Cái chữ 漢字不滅中國必亡 的cái câu này ạ. Và Người diễn giả có nhấn mạnh rằng là thật ra cái âm của chữ Hán ấy, nếu mà nếu viết là chữ Hán, viết là chữ Hán là 找錢 thì sẽ không hiểu nghĩa là gì cả, nhưng mà âm tiếng Đài có nghĩa là việc là trả lại tiền thừa. 漢字佇日本的，日本人嘛有用漢字，啊，日本人的漢字嘛仝款過去表示。哦，咱看這個下跤有一個おめでとう，哦，彼個恭喜，彼個咩，彼個，我無彼個圖，這個咩吼，普通就是寫目睭的目嘛吼，啊，但是彼個陳雨辰日本的日文內底就用這個，啊，王育德，王育德知影嘛吼？王育德伊的批，這是為伊的批內底提出來吼，伊仝款嘛用彼個字就對啦。啊，伊咩咩仝款攏發彼個仝的音，啊，但是就是講出來漢，啊，𪜶的日文叫做阿體是叫 phonetic 的彼個借的音啦。啊，像咱講拄才頭前了，借華語的音來讀，彼攏會出足濟問題的。 À, ví dụ như trong ví dụ của tiếng Nhật thì cũng có, ví dụ như thầy có đưa ra một từ, đấy là từ め ở trong cái おめでとう, おめでとう như vậy. À, nên từ め này nó có rất là nhiều nghĩa, mà đặc biệt là trong các cái văn bản ở những người Đài Loan ở đây có sử dụng tiếng Nhật đi thì cái từ này nó cũng có nhiều nghĩa khác nhau, nên điều này chứng tỏ rằng là cái một từ trong chữ tiếng Nhật thì nó cũng có rất nhiều nghĩa, giải nghĩa theo tiếng Hán khác nhau. Như vậy thì cái sự khác biệt về ý nghĩa nó quá lớn. OK，啊，台語足濟佮華語顛倒同外吼，這個詞是啊頭前吼，開放公開吼，啊兄弟吼，咱講兄弟，𪜶叫弟兄，華語叫弟兄吼。啊，這我想攏攏知影吼。啊，無需要一個這個介紹，就講加工吼，啊，北京語叫公司啦吼。所以講起來，台語𪜶中國人來統治時講是彼個同文同語吼。仝文的仝的文章，事實上無啦，咱咱足濟攏顛倒反的。 À, và có một điều đặc biệt là có rất là nhiều từ trong tiếng Trung, ví dụ như từ 兄弟 kìa, à, thì trong tiếng Đài thì nó là 兄兄弟, à, thì là cái trình tự sắp xếp chữ nó khác nhau, trước sau khác nhau, nên là có một điều rất là đơn giản, đấy là mọi người cứ nghĩ rằng là người Đài Loan và người Trung Quốc có ngôn ngữ và chữ viết giống nhau, nhưng mà thật ra nếu mà tính về về sâu sắc ấy, thì có rất nhiều cái khác biệt, và như thế thì chúng ta không thể coi là cùng cùng chung nói giống được, người ta nói là như vậy. 啊，原來越南語嘛受漢語影響足大，請問咱越南語敢有像按呢？ À, tiếng Việt của chúng ta cũng có nhiều cái trường hợp là cũng chịu sự ảnh hưởng rất nhiều của tiếng Hán, thì không biết là có cái trường hợp nào như thế này không? Ví dụ như là trong tiếng Hán thì là 兄弟 à, 弟兄, nhưng mà ở đây thì trong tiếng Đài thì là trong tiếng Trung thì là 兄弟, nhưng mà trong tiếng Đài thì là 弟兄 ạ, 弟兄對吧？有無？ À, 有無？因為我是這個長老教會，台灣長老教會用彼馬克利翻譯的廈門話聖經，80年前的廈門話聖經會來台灣，啊，這佇台灣這個教會內底的語言是10%佮教會話無仝，所以攏用彼廈門話。啊，廈門話彼個，𪜶閣感覺講，彼才是正港的台語啦吼。這是真無好的現象，因為我個人我有參加台灣羅馬字協會，佮這社會有一個接觸，所以有發覺講，彼個廈門話，咱就愛共改做咱台灣的台語啦吼。啊，所以阮這馬有已經改好啊，改做咱彼個嘛有買500本這標字版吼，已經改好這專門台語聖經，啊，就是咱的台灣教育部已經規定，伊已經去調查出來，台灣較濟人講的普遍腔就是以高雄市做中心的中南部腔口。 À, và có nhiều người cũng cho rằng là 80 năm trước có một mục sư là Barclay đã đến đây để truyền giáo và cũng đi sang cái vùng Hạ Môn của Trung Quốc ấy, và người ta đó cho xuất bản một cái cuốn kinh thánh về tiếng Hạ Môn, nhưng mà theo như nhiều người cứ nghĩ rằng là tiếng Hạ Môn là tiếng Đài Loan bây giờ, thì cái tôi nghĩ rằng quan điểm này là vô cùng là cần phải xem xét lại. Và ví dụ như là việc mà Bộ Giáo dục Đài Loan hiện nay đã thừa nhận rằng là cái tiếng của Đài Loan hiện nay là coi cái ngôn ngữ chính chuẩn là ở vùng thành phố Cao Hùng chứ không phải là thành phố ở bên Hạ Môn bên Trung Quốc. 伊个北京語攏會用講什麼啊，講什麼啊？其實咱台語來講是共，吼，彼個阮已經攏會改過來吼。啊，過來是背十字架，彼個背十字架彼個背吼，是佇北京語有分歹、愛佮彼個八啦，兩種讀音嘛吼。啊，彼個北京的聖經，伊共翻做台語的時攏翻彼個背背啦，吼，背十字架。咱背佇台語來講是叫我背背背聖經，才是背啊。啊，你咧背彼時就是歹歹物件，啊愛囡仔，吼。啊，但是這個十字架足重的，啊，阮感覺講愛用舉的，所以阮才會解釋講舉十字架，無閣背十字架吼。 Và chúng tôi cũng tiến hành cải tiến các cái văn phong trong cái cuốn kinh thánh cũ đấy cho nó phù hợp với lại ngôn ngữ tiếng Đài hiện nay. Ví dụ như là chúng tôi thay cái từ 將 trong tiếng Trung đổi thành là tiếng Đài là cà cà họ cà, hoặc là ví dụ như là cái trường hợp là vác trường hợp là 背十字架, bởi vì từ 背 trong từ tiếng Trung nó nếu trong tiếng Đài thì là giả họ các chỉ giả 背các chỉ 背中文的背mà 背啦 à 台語是 hai hai mà对吧? hai À, hai nhưng mà chúng tôi đổi cho phù hợp với lại cái văn phong của tiếng Đài thì chúng tôi nghĩ là đổi thành là giá giá mà Ê, 对吧? giá. giá. 啊，我我較袂了解，毋知啥物原因吼。咱咧祈禱吼，啊祈禱北京語嘛講祈禱咧吼，啊但是教會內一直攏用禱告禱告啦吼。這我感覺遮袂習慣的吼，嘿，哦，伊就是講，啊伊伊伊看著禱告，伊閣會讀祈禱，祈禱才來。 Hay. Và chúng tôi cũng thấy có một cái hiện tượng rất là đáng rất là đặc biệt, đấy là chữ viết thì mặc dù mọi người đều nói là khí tơ nhưng mà trong chữ chữ viết thì lại viết là chí chí cảo chí cảo chí cảo hả chí cảo. Thì đây là thực ra là trong cái từ từ là từ tiếng Trung nhưng mà mọi người nhìn là viết là chí cảo. 啊，閣第二个就是講， Ta nhưng mà mọi người lại đọc là chí tờ, nó khác nhau hoàn toàn à, âm nó khác nhau và chữ cũng khác nhau. 閣一個較注意就是講，咱台台語無佇講啥物嘛，啥物嘛吼，啊足濟啦，你怎來攏啥物嘛吼，啊這咱咧攏是感按怎吼，這個問問號是攏頭前加一個感，吼感是按呢感啦吼， Và 這 còn 這 rất 我 là 拢有改過。 Và còn rất là nhiều trường hợp nữa, ví dụ như là trường hợp thứ hai đấy là trong tiếng Trung thì ma或者是mà trong tiếng Đài thì sẽ xuất hiện ở cái phần cuối câu và có một dấu chấm hỏi, đúng không ạ? Đấy là cái câu hỏi, nhưng trong tiếng Đài thì dùng cái cách hỏi nó lại ngược lại, cái từ để hỏi là từ cam thì lại nằm ở đầu câu, nằm ở đầu câu để hỏi, ví dụ cam xì cam xì à cam ề tài. 啊，過來就是講，伊攏做足濟新字來共咱台語困擾吼。就講阿嬤，咱攏是阿嬤是媽祖是媽媽，彼個媽嘛。啊，伊攏這擺改一个阿母，彼個監視頂去查變做阿母，阿母是老母的意思。吼，啊，台灣共來共來，我感覺有啥啥吼。啊，過來姊妹，吼，姊妹彼個小姐的姐，咱台語敢讀姐，無讀姊妹，彼變做讀姐妹，吼。啊，彼個兄姐，吼，彼個姐就是小姐的姐，伊來做做姐啦，吼。欸，啊交代，吼，因為北京語伊的音仝款，華語音仝款，伊才摕來用。其實交代的代是講交交予伊帶去，𪜶攏愛交代。啊，你若讀交代，彼個愛讀交代，吼，彼個彼個音就無仝去啊。嘿，啊，就講訂婚，吼，伊訂婚北京語兩个訂攏仝款啊。啊，事實上，佇咱台語的意思，彼個漢字的意思，訂，彼是修訂的訂，修訂的訂，吼，啊，定決定按怎的時陣是彼個定，吼，啊，訂會，攏按呢字啊。紀念尤其是紀念，紀念彼個彼個愛讀做紀啊，足濟人用彼做旁，彼個讀做紀，世紀的紀嘛，啊，你變調變讀紀嘛，變紀念去啊。啊，你若真正欲讀的時陣，一定愛寫彼個漢字言字邊吼，紀念，吼，尤其講彼個咧，彼個意大利吼，這個上上面這個意大利。À, tôi xin bổ sung là ví dụ như trong việc dùng chữ cũng vậy ạ. Có rất là nhiều cái trường hợp mà dùng chữ, cái chữ viết tiếng Hán nó cũng không thể hiện được cái đúng cái bản chất của sự việc ở bên Đài Loan. Ví dụ như là từ 交代, ví dụ từ 阿母, 阿嬤, thực ra cái khái niệm nó khác nhau hoàn toàn. 阿母 tức là mẹ, còn 阿嬤thì là bà nội hoặc là bà ngoại, bà nội thì ạ. Thì như trong cái việc dùng sai từ như thế này thì chúng ta đã đánh tráo cái khái niệm rồi. Hoặc là từ trong từ 交代 và từ 交代 thì thật ra cái âm của cái, bởi vì là trong tiếng Trung cái từ 交代 nó chỉ có một cái một từ đấy, nó có thể có nhiều có đúng cái nghĩa đấy, nó giống với lại cái nghĩa đấy, nhưng mà khi mà trong tiếng Đài ấy, thì cái từ 代 nó sẽ là từ khác, nó không phải là cái từ 代 này. Ví dụ như là cái từ 訂婚, 訂婚, 訂婚跟訂婚 cũng như vậy, cái trường hợp này cũng như vậy. Và ví dụ như là trong trường hợp là 幾點 cũng là như vậy. 啊，閣來足濟受華語的影響，讀音，像講院長，攏讀做院長，像北京語讀院長嘛吼，啊變做院長是院長，啊網路，啊攏讀做網路，吼，這攏是華語的影響吼。啊暑假其實是暑假，吼，網路遮的。 Và ngoài ra thì cũng có một số cái trường hợp đấy là đọc nhầm in bởi vì nhầm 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 âm bởi vì là ảnh hưởng của chữ tiếng Trung. Ví dụ như là 網路 băng lô thì đọc thành là bằng lô, bằng lô các chị. bằng lô. À, bằng lô. À, thế để thật ra là đọc chính xác mới là bằng lô chứ không phải là băng lô. Hoặc là từ đọc chính xác là đáng nghĩa phải đọc là 暑暑假 thì mọi người đọc là 暑暑假。 暑假暑假。啊，閣人的稱呼吼，咱攏普通是佇台語是囥佇後壁嘛，啊，英語的彼個是囥佇頭前嘛，吼，professor 啥物人啊，來這這這閣會較無無啥要緊啦。我想莫閣莫閣了時間來講，我時間較無。啊，這個伊用的漢字吼，足濟用袂好勢。彼個巴結的聖經內底足濟若是若是，啊，伊的漢字攏講啊，改做做事，啊，其實真正意思是但是才對啦。吼，彼個若佇彼個廈門話有讀，彼個愛讀若是但，毋若就是不但嘛，毋若，吼，這個所在影響咱不止遐濟吼。 À, ví dụ như là trong trường hợp sử dụng chữ cũng vậy ạ. À, thật ra trong tiếng Đài 若是 thì thật ra là nếu mà chỉ trong cái quyển kinh thánh của Bắc Lê thì thường dịch là 若是, nhưng mà thật ra vẫn còn một nửa nghĩa nữa là 但是, và như vậy thì là 若是 và 但是 là hai nghĩa hoàn toàn là rất là khác nhau. 這個人名佮地名吼，台語的人名佮地名，攏為漢字人翻到足接近原音的，彼個改做讀做台語漢字的時陣，彼音就走掉吼。哦，尤其撒母耳、撒母耳吼，彼個伊甚至伊新約舊約用無仝字啦，用耳用耳吼，這個問題攏足濟。啊，閣來就是講，彼個外來語的彼個英語，吼者 L 佮 R，攏日本的攏翻做魯啦吼。啊，所以這馬為著欲配合，欲將咱的彼個台語的這個外來人名地名，欲佮原來彼個語言的讀音仝款，所以阮會漸漸建議大家，咱的文尾加一個 L 來解決這个問題。 Và chúng tôi cũng đưa ra một cái phương án đấy là để giải quyết một số cái phần mà âm đọc sai, chúng ta thêm cái chữ L vào sau cuối các cái âm âm đọc sai và gần như là tương tự với lại là cái âm âm gốc chính đấy. 我欲提醒就是講，胡志明，胡志明，胡志明， À, 啊，咱這本共翻做胡志明。 À, 你去越南講胡志明，我想人聽無啦吼，一定來啦胡志明。 Hồ Chí Minh. 就是講意思就是講，咱欲台語的這個外來語的音吼，就是講會當佮原來會當仝款哦。多謝。咱那個林先生提出這個問題哈，誠大哈，足大，這是國家的政策的問題啊。What we just learned about is related to national language policy. And I think it is very interesting. I would like to use a PowerPoint. So let me give you the ideas of the contents of the presenter. 啊，在這個咱林先生這個文章內底吼，會誠精彩啊，共這個咱台語的問題啊，這個攏講出來。啊，這呢，咱愛分予清楚啦，吼，就是講是學術的，還是這個學物件的，還是講咱這個國家的政策，咱著愛分分較清楚。啊，我所以我今日共這個遮呢來提出來吼，把它大家來好啊啊探討啦吼。第一個就是講，咱頭拄仔講的就是講，彼個話字會走爭議，吼，就是走爭議嘛吼。我彼個文章內底，彼個內底第一個問題就是咱林先生提出一個講，字會走爭議，走爭議啥物事？你看凍蒜，啊明明都有當選，我怎欲用凍蒜？這問題，咱來是啥物問題？是咱政府的問題，還是咱教授的問題，還是咱這個用的人問題？吼，咱攏清楚哦。所以這个就是講第一提，咱提出就是講會走爭，啊，咱這方面來解決這個問題。How we can solve the problem in the meaning inaccuracy？啊，就語義上呢不精確啦，啊，語義上不精確。啊，凍蒜，啊，凍蒜那個如果從那個字一看，啊，就是把蒜頭共凍到冰箱裡面去，當然咱就看無啊。所以這個問題足大，足大佇咧，就是講咱這個欲學的，啊，閣還有就是說學習者閣有外國人，閣有台灣人，Taiwanese learners can come from Taiwan or other countries. So the issue is related to different kinds of problems. 所以咱這擺就講，共彼個代誌攏愛講予足清楚，啊，無咱這擺吼弄了半天，乾脆吼。所以內容是我按怎講啦吼？第一個就是講，這個凍蒜，哦，遮已經提出足濟，你也看彼個卡拉 OK 無？蓋濟攏是用彼個音來講吼，這啥物意思？所以就是講，咱知影這語言的本質是形音義。那這個咱咧卡拉 OK 人呢，反正我都也毋是咧教這個台語的，啊，我都舞得好，哦，伊就無精確啦。啊，這無精確就是使用者的問題。啊，現在造成這個問題，政府的問題，源頭就是我們的政府沒有好好的用心。The Ministry of Education in Taiwan didn't do a good job in teaching professors to teach Taiwanese。這個要緊啊，這個教育部一定愛來跟這些教授講，哦，啊，咱這擺語言政策是啥？啊，回過來就是語言政策，你可以去跟他看。台灣有四大語言的族群，對不對？There are four language groups in Taiwan: Chinese, Taiwanese, Hakkanese, and the original native languages used in Taiwan. 四大族群，四種啊，四大族群。啊，有沒有客語會？有沒有這個國語會？有沒有原住民委員會？啊，敢有台語會？啊，就是按呢嘛。啊，所以咱講半天，敢路用？無路用啊！到開火車。It's not very useful if we complain about the meaning inaccuracy in Taiwanese, especially in the text and also in other forms of media. The main issue is how we can ask our government to pay attention to the problem. There's no governmental institute that is in charge of the Taiwanese instruction. Only three institutes related to Hakkanese, Chinese and Aboriginal languages。好來，咱來按呢看較緊吼。好來，第一個就是這個語義上的不精確啦，對不對？那啊，我認為這樣哈，我一個一個回應哈。第一個就是講，咱的字佇彼个婚姻寶鑑，有一本一個叫《婚姻寶鑑》，欸，這內底攏有啦，是咱無去共伊抓出來，所以這政府愛來錢予咱，來予咱的林俊義先生，吼，咱來爭取啦，啊，林俊先生來，吼，這個做這個工課，袂使共補啦，補這欲創啊，這加忝的嘛，對不對？無錢免來彼落，你知道那原住民委員會的錢多少嗎？他的這個題目呢，他出的題目是有54種原住民呢，啊，台語敢有敢有錢？無看工，因為我是台這個閩南語檢定委員會教育部哦，教育部檢定委員會的委員，當過這個委員，啊，錢佗佇來？該可憐，為彼個國語會啊，撥發錢予你填，啊，敢是辦法？那個不是辦法啦，所以我們一定要來解決這個問題，否則我們講這哦，講半工加講的啦。啊，過來，足歹學，足歹學啊，對不對？啊，足歹學，欲按怎解決？足歹學這擺是講，欲學這個台語，這個羅馬字，抑是這個用漢字，哦，這是兩種嘛。啊，你愛看你是欲做啥用？你若是欲予外國人學，當然好啦，你就學羅馬字啊。啊，問題是，咱若會當學一個變做兩個用，因為中文彼個字吼，咱學好的，閣會當來和彼個中國做生意交流，彼嘛較要緊啦。哦，咱毋是講咱彼個會使講，無中國我共你用個萬里長城圍起來，你閣茫來插我，敢有可能？無可能啊！啊，所以無可能的時，咱嘛是愛共這個愛思考，是欲弄羅馬字、羅馬音，啊，無咱台灣四周攏圍起來，攏茫人有人交流，啊，這是你愛思考的啊，對毋對？啊，所以這是咱第一個問題。啊，若欲解決就是講，啊，無咱就網路多媒體好啊用。啊，第二個深度教學法，啊，這個美國教育部經費4年聚合經費，由美國最有名的大學教育方面排名是已經連續16年，啊，雖然第一名的威爾士大學來研發叫深度教學法，也就是說，它除了能夠整合各領域，而且對人文的關懷，啊，就像我們這個台語政策一樣，對這個有交稅金的，這個講台語的子孫無共咱關懷，這種就是深度教學上面要解決的，啊，這款愛去關心別人，就像我們有時候用台語，有時候用中文，有時候用英語，因為咱遮有各種的，哎，這個語言不一樣啊。啊，第來，咱這擺就是這個，哦，咱若是講提出來講羅馬字化較好學啦，也無一定啦。這所以就是講，為學術來講，就是愛有一個數據。哦，啊，這數據內底愛兩種哦，一種是外國人來學台語，一種是咱佇台灣遮人學台語。啊，因為咱台灣遮目前的語言政策，一定愛學中文啊。除非是講嘛，無中文攏茫好，哦，按呢按就有這樣法度嘛。啊，這樣學了中文，你欲講就是較歹學，就已經這個有這個摻著遮的中文啊的影響。所以好歹好呢，這就愛看咱的目的是啥。哦，若是講欲真正學這個中文，當然你就愛另外來處理，啊，愛做實驗就對啦。好，最後呢，我提出一個問題，遮，好，啊，這大家讀讀下啦。好，這是佇 LINE 頂懸有一個啊，這個民眾一個朋友哦，伊寫出來。好，這個啦，這個交予政府，咱來簽簽名，大家簽名。哦，反正也袂抬頭啊，對毋對？哦，咱若無食政府的頭路啊，簽名簽簽的。啊，共政府討錢啊。This is the most important issue in the policy for Taiwanese instruction. And the text was promoted and sent through Line. Line, Line is the is a media very popular in Taiwan, Japan, and also Korea. 啊，你你你共讀看，你頭咧流目屎啊！講台語的吼，會流目屎。If your mother tongue is Taiwanese, then you may cry because of the wrong policy of the Taiwan government. 對啊，你你你，這擺你你這共讀一下，哦，啊若袂流目屎吼，咱真可憐啊，對毋對？講台語的攏竟然無經費，咱敢有交稅金？啊有啊，啊是按怎會無這個台語會？咱咱咱若無敢比咱較細漢，嘛無啊。有的咱嘛比咱較懸，對不對？講台語的敢會講比較細漢嘛袂啊。所以吼，這個咱就愛好愛你看，為何沒有推廣台語和台灣文化的園區？啊，你來看，客語會園區偌濟，加加佇彼個六堆就20家，欸，這偌濟錢？啊，台語連欲出題目都無錢啊！你是欲按怎做啥？所以兩條路，兩條路，一條是跟政府討公平，第二條路，咱來揣彼個企業來捐款來來來用，哦，就這兩條路爾。